Sadhubad Pujjo Bodhi Bhantere, te tomare khub dol dol Buddho bochon sunelo. Mui asa guri sei doge doge tomar jingani ani guri tuliba. Ihohale suge theba, porohale suge theba. Hono ek jonmot nirban lab guri pariba. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo orohot, sroddheyo Bonobhantere dor aoj guri ju ju. Upasok upasika lok, jar monot jodokkon aja thai, ekkan aja purele bile arekkan aja nigili, te senottei ta jingani ajani pure no pare, sobse uno thai. Jattun bile hono aja no thai, ta mono ajani te puroni. Aja purebar ajani ta iyeni automatic puro jai. Ei, sibe olode orohot. Orohotor hono aja no thai. Hi aja? Ei, pebar aja, hebar aja, ei, bhog guribar aja. Se aja tarattun nei hine. Ei, tara ibe tara ibe puro no pore. Ei. Te orohot no ole do amattun pebar aja thai, hebar aja thai, lobar aja thai. Te ekkan pele arekkan, arekkan lobar sai, ekkan siyan pele arekkan lobar pebar aja thai. Te nitto ama mono aja ni, nitto a guri thai, pidung, pidung, pidung de. Te senotte hi hoi? Ei, tumi jemon orohot oi no paro, amiyo do orohot oi no pari, margo pholo no pei. Dei? Te, haje amattun aja. Te, pujjo Bonobhante hoide, orohotor bile kamona no thai, basona thai. Hi? Iyen hebar, uon hobar, iyen lobar, uon lobar, sei trishna jukto ajani tarattun no thai. Kintu sot dhormo sason unnoyon guribar, tigi thebar, manuchchune jahate suk lab guri paron para, sei je tarar je aja thai. Mane hi hoi, ama iyot trishna jukto aja ni, tara iyot trishna mukto aja. Hi? Pujjo Bonobhante hoi di, te ei grihi manuchunor adorsho Buddho poribar, adorsho Buddho somaj, adorsho Buddho poligram. Ei senne ole hode manuchune dhormo acharon gotte tara khub subide obo, onukul poribesh obo. Te manuchune bekkune dhormo guri paribe. Te iyen do hi hode dayokkune nile te se aja gojje. Te bhante une nile aja gojje de hi? Tar sijjo jekke bole hajar hajar obak. Te oi Sinabaini dokken group group guri dibo. Prottekti group-ot ekko ekko hi hoide commander banei dibo. Manuje se commander je ta group-or hi hoide igun ole te dega suno todaroki guribo. Te pujjo Bonobhante se ajan prai abar bekte guri de. Te ikkine ei se ajani homole purebogoi. Ei, ami do ikke hobor no pem. Tobe ei mor hi hoide andaje loi di ai. Je hono ekkan culture, riti niti, ekko jade, ekko somaje 100 bojor chorcha gurile siyen poripokko oi pagegoi. Jemon hi hoide Lama Dayir jettabo, Krishna Kishore Babu. Te 1918 salot jekke school inspector oye. Te sinde gorilode ama Changma somajot je samajik boisommo, ei boisommon heri dur gora jai? Ekmatro upai sikkha. Jiyot jiye siyot school no sele school di icche, two three pocche Changma lak pele matro sagori di icche. Kintu tar se uddokkan 1935 sale na 37 sale husuk guri te muri jiyegoi. Ei hoyek bojore ado obi bujje. Kintu te jiyan suru gojje, se iye thelabo je roi jiyegoi. Hi? Porobottide tar behuttune, Lal Babu, Sundu Babu do tara ekkene BA pass, MA pass gurilak, tara sinde gurilakke. Changma unore sadigar odhikar sombonde henjore soseton gora jai? Ekmatro uccho sikke. Ei tutir pujjo manuchunore sadigar odhikar sombonde hole tara noi bujibak. Haje college varsity sikke guribe, sikkito guribatte bap-bei lok grame solo. Je jiyottun ecche high school-ot bole sagori gore, primary school-ot sagori gore, somoy moto private tuition guribe. Jahate Changmaun college varsity uccho sikke sikkito gora pare. Ei tara dhakka boloi aro uru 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 Changmaun college varsity sikkito ola. Jibe college varsity pore goi, siye sani mili jai. Jibe college varsity pore, siye sani mili jai. Jeredi Ershad sorkare sinde gurilode, Changmaun do jibe college-ot pore, sani mili jai, jibe varsity sani mili jai. Sidu no somore hi gora jai? Duh, tara bekar sagori duh. 89, 90 jon bekar sagori peyon. Te Changma monot arekko dhakka utponno olode. Lega jigile sagori paide. Ei je lega jigo, lega jigo, lega jigo. Ei je dhakka bolo hudukko sikkito oyon noi. 2007 salot mui Sylhet Buddho Viharot Kothin Cibor onusthan pangor jeyong. Ei se onusthanot Sylhet bibagiyo commissioner Doctor Jafar Ahmed Khan. Ei te se onusthanot jeye. Jibe Rangamatir DC sahab elo. Accha. Ta pala ene hotte Bangladeshot jidukko jat bejat agon, sigunor moddhe sobse sikkar besi olode Changmauno. Hudukko sikkito tara, 2007 salot hoyede, sotkora 75 jon sikkito tara, Changmaun. 18 salot Dhaka diggo upasoke hotte, Bhante aro bacche, hudukko, sotkora 90 jon sikkito oye ami ikke. Ei 2021 salot Pujjo Bonobhante jonmodinot jeinei je ikko Changma babu mo loi hoda hoda hotte, "Bhante, ami ikke Changmaun sode sot sikkito oye." Te sode sot holeyo mui ta hoda je mani no parong. Ene protibad no gorong, mani no parong. Iya. Ejo hona honi gona honi hudukko horola buro agon. Lega pora no sikke. Siun bolle te sode sot obonge. Tahole sollo pure leyo. 95, 96, 97 oye oi. Obossoi oye. Te iddur je sikkito oye oi. Ei, te iddur sikkito onei, te ama Chakma somajot hi probab porilo? Probab pojje de, ikke ami hi hoide, jiyore lega pora sikkon, hi? Ei hi hoide, tara sorkari sagori pele do bala. Sorkari sagori no peleyo, NGO sagori, nana babotte hi hoide ham guri, tara je, tara bappo goran poribesan bodoladon. Sen oley hi hoide iya, ikko bile hi hoide iye de, Ansar officer bile, ikko Changma babure hotte. Hode mui do idu 90 ageyo hi hoide sagori guri jeyong. 90 age do mui Changma poribesan mui anye no degong. 2000 pore ene degong ekkore puro puro amul poriborton. Hene sombhob olo ei Changmaunore eto druto unnoyon? Te te bile ekka oi sajje nakko osor guri dibatte hoye. "A sir, a tumi ene amare hoi diyo. Lega sigile unnoti guri pare de. Ei je toma udesan turile de, ami lega sigine ai ui ui de." Oi, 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 oi. O tar nakko osor guri hoye de. Ene siye dik, lega sigine ami duri de. Te ikkine hi hoide, lega sigine sige hudukko Changmaun sorboccho degree do doctorate degree. 30-32 jon sara bichot doctorate degree wala oyon Changma. Te siuno moddhe siyonge hi hoide ek dagi Dewan, ek dagi Talukdar, ek dagi Kisa, ek dagi Karbari, ek dagi Changma. Dewan doctor bo je morjada, Changma doctor se morjada. Doctor Manik Lal Dewan, Manik Babu te hi hoide, iyat, ei hi hoi, Mymensingh Krishi Varsity-t professor guri jiye. Doctor Amit Chakma, te Canada Ontario University-r Vice Chancellor ebong President guri jiye. Ikkine hi hoide, Australia Western University Vice Chancellor giri goreloi. Hono aro ora hi hoide Dewan doctor bor je morjoda, Changma doctor aro situ better oye goi aro. Ude do aro Bangladesh gojje de. Manik babu. Ude do sara bichok gorte. Changma doctor bor morjoda oye goi aro. Ikke senotte Tean, Talukdar, Kisa, Karbari, Chakma, uju niju beda bed, Changma unor aro nei ar. Nei ar. Age huddur pedo bidire. Ei, mone mone age, mudi huli hoi no pare ar. Mudi huli hole, ijjot pura puri oi. Ei, dagi bigodot pore kini. Hoi no pare ar age, age jani hoi ke jani hoi no pare ar. O pedo bidire age de. Mudi hoi no pare ar. Ei, iyen ki aro sombhob oye? Ei lega pora harone sombhob oide. Ei, te aro te hoide, iyan hi hoide, 2018 salo suru gojje, 1918 salo suru gojje, 2018 salot 100 bojor puri. Puri. Ei 100 bojore Krishna Kishore babur lokko uddessoan prai puripunno oye. Puripunno. Ar ekkena bagi agede. 99 bhag puripunno oye, ar ek bhag bagi agede. Ubon? Ekkebare ekka bagi agede. Changma bojiune SSC pass gorile gom college-ot bhorti otte gele admission dile no tigon. No tigon. SSC pass gorile sorkari varsity bhorti otte gele admission dile no tigon. No tigon. Besorkari varsity college-ot puri puri BA pass, MA pass guri urai sagori te dora te dile goi, admission dile goi no tigon. No tigon. Bana siyan bagi agede. Oh. Siyan ekke joldi gore se ti thebak, joldi ti thebak. Ei Krishna Kishore babur lokko uddesho ekkere 100-100 purebo. Purebo. 100-100 pure dibatte oi. Te ekka mui hotte, ei Munisha bo noni? Munisika? O Munisika? Ei, ki de 100 pure dibatte oi. Ei, tumi je poro, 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 tang tang guri udo. Hitte no digon hobor bo? Changma bojiune Bangal pono tarane hom lega pora goronne. Hom poronne. Hom poron, hom poron. He Changma bojin hitte hom poron? Ma bappune hom poronne. Ma bappune prai boi no poron. Changma ma bappune. Ma bappu boi hotte alsi gore de o. E se alsi esa sucche de. Oi. Changma boji uno idu. Oi. Te ma hoja hambo guri do gele. Ei ma bappune tumi hambo ho. Te siyan hor ene bolai ko tene bhante. He hokke boi puri de hoi. Ei benne polo tu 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 barani runa hi hoide ei iya gorbo ole bhat khabe hijicche office-ot jana sidu ham gotte gotte idu ebe ebe hede hi hoide iya iya gore. Mane hi hoide ham gotte gotte ada pora boi milibar somoy nei. Te mui hotte thik age bojiya. Mui tor bestotar mano. Tui, te tui mo ujje ekkere manik diyo. Hi? Jekke gumot puribe goi, oi iye bo hi hoide, light to, bah, light to marebe. Te bana tippa tippa loi, iye bo loi, mobile an loi, boibe milibe. Ek priste, di priste, hi hoide puribe, arame gum jebe. Mane, boi purona pojje pojje boi purile dole dole gum ejede di. Arame gum ejede. Sibe gum guri haro gore, sibe gum ejede pare. Ei je porojje oi, te hi hoide ontoto to, hi hoide fauji olo to nadin, nadinune digiba. Mama, nanu, sara din do besto thai, gumot polle ekkena ole boibo mili jai. Boibo mili jai. Ei sine je tara probabito guribo. Sen ole ago ole Changma idu ekkan niyom olode ni, boja ji ja ham gurile bile tara bongsot ei hi hoide parangi agonne na ha? Kur agonne na? Duraroggo bide bola agonne na? Hittei siyeni projonmor por projonmo, proti projonmo dega dibo emon noi. Ek projonmo dibo ba farok guri hono projonmot dega dibo. Siyeni heri sajuri jin tottor maddhome, ma babar roktor maddhome siyeni jadi. Ei siyeni sajuri. Aro tara bongsot sur agonne na, daged agonne na, deng agonne na. Te sigun do hi hoide jin tottor maddhome no jai. Siyeni jadi monos tottor maddhome. Iya, ama ajo bile aje sur elo. Ama ajo bile aje daged elo. Ama ajo bile aje hi hoide bor hi hoide iya chairman elo, member elo. Ei siyeni tara probabito gore. Ei je te hi hoide, ma babe hi hoide boi porile, siyeni tara, ajure boi porile tara probabito gore. Bhogoban Buddho hoye, Manjo mono bidire je lobh, desh, moho, ei iyeni age, iyeni jonmo jonmantoror tare probhabito gore. Tar bidire sroddha, suruti, ekagrota, progga je age, siyeno probhabito gore. Suk pele siyeno probhabito gore, duk pele siyeno probhabito gore. Hanjo guri je manuchun than, te, tara jedokko hoda hon, jedokko solon, siyeno tare probhabito gore. Je mane jodi gorom hal, jar hal, siyeno probhabito gore. Ebong hi hoide je janye ghor barit thai, tar se ghor barire porjonto kintu probhabito gore. E? Te ei hi hoide otit jonmor pap punyo kormo phole tare siyen probhabito gore. Ei je manjore kintu mane ashe pashe iyen poribesh nei ai, sangadik guri probhabito gore. Ei siyen loi Krishna Kishore Babur ke 100-ot 100 mane lokko uddesho nai, 100-ot puripuron guri dibatte ei tumi poro, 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 poro. E? E hi hoide? Mori jiga thoma hi pass gojje de? Hi pass gojje? IA pass gojje. Te tui hi pass gorile de? E? MA pass gorile de? BUET-ot porte ejo. E, ekkore je ode first class pass thaj para. E? Sere puribe de. E? Jahate Krishna Kishore Babur sopno mane bhai ai. Ajan 100 puripurno oi para. De, ei anjer ki ude, 100 bojore Krishna Kishore Babur iya, ajan ai. Je nana dakka he hai, je puripurno olo. De, ei sela mui hilli hoi hocche hotte, pujjo Bonobhante je ki ude adorsho Bouddho poribar, adorsho Bouddho poribar, adorsho Bouddho somaj, siyen hokke puripurno obo goi? 2090 salotte puripurno obo goi. 2090. E, ito oro. Pujjo Bonobhante, pujjo Bonobhante, oi. Thai de bile hi ude, ek jak bojok bojiya, jiyon. Buro ne Bonobhantere oi puron desona goron no thai. Ekkore sero didi giri dojjon, ete iyen goda, ute iyen goda, o bhante iyen goda, goda, goda. Te tara loi jodi ekko adara guro, tuttucche adara guro. Tu, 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 ini jai, Bonobhantere ini jai. Bonobhante tare degile, mo degile ekka aje. Aje. Ar tu, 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 ini jai, Bonobhantere ini jai. Bonobhante ta mo degile ekka aje. Amade hi ajoi? Hode ei guro gonna dino amolo Changmani suppe bakkudi. He ri, ibe siyonottun duri dhormo puruse gori uder. Te gabur sundor obo, bol obo, po pebo. Ta poreyo dhormo puruse gori tulibo, gabur sundor obo, bol obo, po pebo. Ta pore te dhormo puruse gori tulibo, gabur sundor obo, bol obo, po pebo, po pebo. Ei anjor hi ude, ei guro gonna dino amolot suppe bakko Changmagune. Te hi ude, se gurobo edokkon hoi bol oye, noi gabur oye. Accha. Ijeb guri sede ai. Ode bhante. Te hi ude iya agedi ek projonmottun arek projonmo, bappottun pobo parat thai de 20 ode 25 bojor. Bhante. Ikke 30, 35 bojor parat thai. Karon lega pora sige sige sagori gore totte bodol ode olode 30, 35 bojor lage ekkini. Lage. Te sen olode, accha, 30 bojor dhoro. Bhante. Tin generation, tin tirise 90 bojor. 100 bojor ge. Ei, te ei 90 sa, pujjo Bonobhante 89, hi hoide, 49 ingreji proposal oleyo, 1952 ingreji Dhanpati jara sommegi. 100 ingrejit hi hoide, diyen ela bhante oye. Te nana dhyan sadhana gotte gotte te jugro tere buro oi jiyegoi. Oi, oi. Ei 90 salor por te pujjo Bonobhante probab huhur budi uttede. Oi, oi. Ei 2090 salot te 100 bojor puribo tar probab pan. Ei sekke te mane hi hoide, ei bek manuchun, oi hi hoide Krishna Kishore Babu jemon hi hoide Changmaunore sikkito guribatte te uddog loye. Oi, oi. Ei pujjo Bonobhante te ei pele jiye do yu. Ode, ode, ode. Ei, maitron de. Ode, ode. Ei, ire thelo don. Ei, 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 ei. Je, je, ere bole thelo don. Ei dakkabo. Krishna Kishore dakkabo jemon nana chorai uttorai par onei 2018-ot 100 bojor purinei tar iyo lokko jabo fulfill oye goi. Ei pujjo Bonobhante iyeno 2090 salotte purebo de. Oh, bhante. Te 2090 salo purele goi, ikke mor boyos olode 56 bojor. Aro hi hoide puripunno boyos bajile mui 46 bojor bajim. Mor ayu rega 100 bojor ugure. Kintu bari hu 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 guri baj dibe. Pire, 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 pire. 100 bojor bajileyo 56 bojor, ar 100 bojor porede aro 46 bojor. Te indi gide 2090 sale te lagede 69, 70 bojor. Ei jonmot mui lak no pang. Mui lak no pele yo hongotte, hi? Mui do ei jonmot nirban jebatte ai bari hi hoide chesta gorongor. Hi hoide orhot obatte. Judi orhot oi parong, nirban jange patturu turu. Judi sorgot jange, accha, accha. Judi sorgot no jange, mane jele goi, mui Santipur aro Changmai mui. Accha. Te siyenottun dhuri Buddho noi, Dhammo noi, sini sigi mui. Matric pass, IA pass, BA pass, MA pass guri gurai, mui aro Santipurot thakur obo. Mo poredi bhante icche ekko hille ekko bujo muri jade jade bego dangor bhante mui aro. Mui aro Santipur uddokko mui. Oh. Ei sekke 2090 salo mui lak pem. 90 salo lak pem lak. Accha, buccho. Te mui eleyo accha, no eleyo accha. Mui nole jare de noi bhante. Ebak, ebak. Tara je 2090 salo lak pebakki, ei je Bonobhante hoda toge toge, se puribesh tara lak pebakki. Te tara suge tebak de. Hoi, hoi. Ei, se aja gurinei, te ikke mui hongotte, muiyo Bindumor chairman-or, segun sara, sakkun sara lagana dongotte iye. Oh. Bindumor chairman-or, ei, te sodo sodo ekko segun sara lageji. Lageji. Sigun ajo bojiye, te ikko he no pai. He no pai. Ta bone he no pan. Ikke ta nadinuni ai, ekkan sigon bagan bijile 1 koti, koti, koti tenga padone. Bindumor chairman oro noi, trishna mukto noi, te trishna jukto songsar guri guri age. Hajei teyo bodokken, ei hi hoide, hoi nadinune jonmo loye na pudinune jonmo loye gi. Pittir bek jada manuj jonmo loni. Ei hi hoide America dai, 1960 Ingreji, August Taylor name ekko American sahab mojje. Accha. Moronor 1 bojor poredi te ta nadin ikko oye. Te morona poredi ai. Nang don age Gus Taylor. Accha. 2 bojor boyos oine jokhon hoda hoda thaj thaj oye, te ta bore hoi, "Mui tor bap. Bap. Mui tore iyen guri dum, uyen guri dum." Je ta babe eto serious guri iye sinte no gore. Accha. Ekdin ile ta babe bile gorot hi de poriskar gore, ikko album-ot jurur hoi ikko photo bojjon. Ei je photo dinei digi, daba di dinei di ikko gari photo sale. Iyan hode mo gari iyan. Te Gus Taylor bappo jane de, ta babe jibonor moddhe tenga hamei oi pottom je gari loye, se gari te photo tuli rageye. Ei je mo gari hoye goi, sittun duri ta babe bicche je, "Oi, baba, kichu guri mo bo oye di." Te hi hoide ta ma hine je bicche no jai. Ta ma se hi hoide ta sorbo August Taylor-or hi hoide Ballo galo hudukkun group photo anye goi. Te degede. Sade ei group sinonye. Karon Gus Taylor do ta hajure no dege. No dege. Ta haju murinei 1 bojor pore tela oye de. Oh. Oh. Te sigunor moddhe jibe tar aju, August Taylor ballo galo photo ai. Ibe mui, ibe mui, ibe mui, ibe bekko sinedi. Ei je sinedi te Gus Taylor ma bicche de. Kicchu guri mo sorbo, mo goro dicche udi. Ei je lolai, Bindumor chairman ai. Hoi nadinune jonmo, na pudinune jonmo. Ei, te koti koti tenga. Thai kide hadon tara. Te ei muiyo ini je hojangor, hi hojangotte? Upasok, upasika lok, ei, tumi nijerai dan guriba. Toma posare dan gorana sigeba. Ai baba, to ajure iyen diyoi. Ai mama, to nane iyen diyoi. Tumi nijerai sil paleba, tarare sil palana sigeba. Tumi nijere moitri bana rag kottri no homeba, tarare rag kottri homana sigeba. Tumi nijere onitto no theba, ohongkar homeba, tarare ohongkar homana sigeba. Tumi nijerai tomar ma bap, sor suri, ajon bhei bono, hi hoide, tara doye meye, hi hoide, iye, upokarani soron gurinei guri, tara di kritoggo theba. Ei tara kritoggo than, se kritoggo thanan sigeba. Te tumi nijere toma baba sor suri idu nirongkar oi theba, hoda ore hoda na thata na guriba. Ei tara nirongkar thana sigeba. Tumi nijere toma baba sor suri idu subaiddo theba. Te ei tara subaiddo thana sigeba. Te ekkene mumu, toma, tonano hoda hi ekka ullo, ekka ekka ullo gore parapang bo. Tonano jiyan hoi toma siyan gore. Ut kole ude, boj kole boje. Saiye gore na gore. Gore na gore, tonano hoda gore na gore. Hoda dora to je ai da. Hoda dora to je age. Te tui toma hoda ut kole ude, boj kole bojoj tui. Mui do thoi sao thoi uri ekkena je. Ton ano hoda ton ma ekka ekka je ulo ore parapang. Sera je o, tui ekkena ulo ulo ora sikkucchi. Iya. Mui to ma hotte, mo mujot bojji. Iya. Mui to hi hoide, otte otte satte ba. Mor samne di iye dele, mor subide oi. Tui je sobji loi dili je tomare. Mane ei sigon sigon ini ai. Je hi hoide, gurogunore probab pore. Oi, bhante, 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 bhante. Tui jani hi hoide, tomar sok tole ni jacche oi. Te to hubo tore hi guribo hobor pai tare. Tottun sok dangor guribo. Thik age, bhante. Oi. Ei dero lai hi hoide, mane hi hoide, iya. Ma baba tumi ki to godi de, suboddo deba, dino hore deba. Oi, bhante. Te tumi nijore bole hote to boi puribe, boi porana hi hoide, ei je, oi hi hoide, udbuddho guribe, sikkha guribe de. Te ei asoron gurile, te mo sigon saragun gome dale suli dotte de. Te tumi jene hode, "Oi, bhante, tui firi ene sigon je, mane hi hoide aram guri hedegi, ami to sigon sara suli didong, ami habi dibong e." Mane je hoi, mui sil dan guri nw parim, mui sil pale nw parim, mui moitri bhabona guri nw parim, mui onitto bhabona guri nw parim, mui hi hoide ma babo hodi gode nw parim, mui suboddo de nw parim, mui niro gore de nw parim. Ei te mo sigon sara putu putu habi dette je. Habi dette. Ei je habi de, habi dena phol pebo. Heri phol pebo, hobor pebo. Ta bo sugure di bakke, mo sigon sara habi docche tui. Te iyo to sigon sara habi dibo. Habi dibo. Ei, anjuri hi hoide, mane ei je atte gurinei, te 2090 salot, te Changma jatto besi bhage mane tara se anjuri guri udibakkoi. Ikke jara bujodon, tara sini manodon, dorodon, palodon. Ikke besi sada sa degongotte mui. Boyosko une, jigun ekka boyosko oye ai, siune je bujodon, tara paladon. Oi jigun utti boyos, 15, 20, 25, ei bidire igunot ekkena sigun ekka mada sire bijodon. Hole na hudi sigunot. Te bobo boyos huddur? 25. 25? Te mama dukkon bujoj? Bujong do je. Hotton bujoj? Ekkan hi hoide, iya, American hi hoide gobesona de. Ei hi hoide? 13 hoide 19 bojor je mile son bile. Te tara hi hoide iya dagede bijor guri siyon de. Mane hi hoide hone hoibar ma bo loi hujje bajai. Gobesona de bile de. Accha. American mile son bile. Mane hi hoide iya, ei, tara ai. Ije guri siyon de hi hoide, ei, hi hoi? Saptai di bola hujje baja. Ma bolo de, 25 hoide 19 bojor hoye, America mile son de. Te hi hoide, te tara hi hojone, 19 par oi gele, te bile ekka ekka, mane hi hoide, mane 21 par oi gele, te bile ekka ekka ma bo dukkone bujon de. Oh. Hokke bele dole dole bujon loi, jekke bojan po loi. Ei jekke te bile dole dole bujon loi ma bo dukkan de. Siyan hor hine ni ekkole Changma bo je hotte de. Bhante, American hi hoide mile hure do, mai je abar saptai di bola hujje bajar le. Ami protti din hujje bajar. Te hi hoide, momu dai hoi bela bajar. Hoi bela bajar. Daily hoi bela bajar. Hoi bela bajar to bhalo hoide. Sedak no bajo. Oi sapta ek pala bajo tumi. Maje ek pala. Na, ei je no bajo para. Ola jodi mode no hoi de. Angulo no hoi na, no hoi batte. Somporko sidu no gurinei, siyan hi hoide bul song guri hoide. Ei moitri bhabona gurile, mane bekkani thik thak. Moitri bhabona rag kottiri homi jai, onitto no mane mono dukkani homi jai, ohongkarani homi jai. Ei onitto no mane ohongkarani homo, moitri bhabona rag kottiri homo. Ei homotte se minibor se ami ya. Sigon sara suli do, suli do, suli do. De. Bhante, bhante, bhante. Te ado ekkan gorot jebar ortho iye do. Obo jok, obo jok. Doro, doro, doro. Aha. Aha. Ho, mayang bhante sangho, idang me danang, idang me punyang, asavakkhayang vahang hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbanassa paccayo hotu. Bhante sangho, ecche amar Buddho murti dan, Siboli murti dan, Ubuddho murti dan, sangho dan, asarbatti dan, pindo dan, bihar unnoyonor tenga dan, poritran sunana, dhormo hoda sunana, punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Mog, Tibire, Bangal, Hindu, Musulman, Boruo, Sannal, Tongjonga, bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya getiune dugo jagat tele sugo jagat jadok, sugo jagat tele uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, siyeni bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar bekkunor puo ji nadin pudin nirogi susto guri thenei tei dole dale lega pora siginei dhormo hormo gurinei manujer moton manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi abot bibot ontorai potro obab onoton Rahu doja, Para doja, Soni doja, abot bola, pi bola, dussopono, durnimitto bekkani boj oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok. Sadhu, sadhu. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun sugi odok. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun bek dugottun soran padok. Eccher ei punyor darai corona virus rog Bangladesh-ottun pittimittun jadi madi botto oi jok. Sadhu, sadhu. Momo bap, momo mayo, aro bej bej guri majon odok. Sadhu. Tumi majon na.